Ты такой. Я, бисмиллахир-рахманир-рахим. Подожди. Вот. Куда хватит? Ма, дот я, я, дот я. Вот, вот. Аллаху акбар! Август беттан хьалхара де ду. Хаза иштта тӀаьхьа дӀабоьдуш болх бу. ЖагӀа хьала а кхоьхьуш, жагӀа агӀбухуш бу. Экскаватор лакхахь болх беш ю. Бульдозер тӀехь верг тахана ца веана. Хорош! Серду! Айва! Йоккхачу дукъ тӀе хьаладевлла-кх со, хӀара жагӀа бухкуш. Хьаладевлла тоххар делкъана хилли девлла хир дара. Лахахьа цхьа ши-кхо меттиг проезд дан, пхьаеш. Ахьа девлла цигахь дара тхо делкъалц. ХӀинца кхуза хьаладевлла кхузахь болх беш ду. Иза бульдозер эцна, иза лахахь хи чу воьссина хьаьжжа со. Цигахь чӀогӀа дика балласт ю хьалаьккха. Догара денара хьа ца кхеха. Дала мукъалахь. Каен егги, аьтту хин бегги лоьхуш дохку тхо тӀехь. Пиарон! ЖагӀа хьалакхоьхуш КамАЗ, Уралаш ю. Шор беш, дӀашар беш, я некъ шор беш йолуш хӀара бульдозер ю. ХӀокхарна погрузкехь экскаватор ю. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, исс, 10, 11 метр шуьйра бу кху некъ. Иштта вайна ма-гарра хӀинца хӀара кхин а дӀашарбан безаш бу, кхин а шорлур бу хӀара. Селхана сомар боьттинарг ша бетон санна чӀагӀделла дӀахӀоьттина. Кхаа КамАЗо паргӀат разъехаться дийр долуш некъ бу кхара. ХӀара лаьттарг начальник участка ву. ХӀара хьала а кхаьчна йогӀуш экскаватор ю-кх вай. Кху тӀехь волу экскаватор, ши керла экскаватор суна йовзуш ю. ХӀорш ГаланчӀожахь, Нашхахь, Пешхахь болх бина ву хӀара кӀант. Ша Зеки-Юьртара ву. Вуно чӀогӀа белхало а ву. Шен болх бойуш. Султан, марша вогӀийла! Ва Ӏалайкум ассалам. ХӀума дац, алхьамдулиллахӀ, дӀа Ӏаш ду, хӀун ду, Султан? Могуш Ӏай? ХӀинца цхьаьна бийр бу кху хӀара, Дала мукъалахь. ХӀун ду Зеки-Юьртахь? Дика хир ду. ХӀара хьалаеннарг ю трактор? ХӀумма а дац, дӀа Ӏаш ду. Тахана август беттан 16-гӀа де ду. Кхузахь иштта тӀетаьӀӀина дӀабоьдуш болх бу. И дӀо де а цхьа экскаватор ю, машинаш тӀе уьттуш. ХӀара шолгӀаниг ю. ХӀинца оха кхузахь деш дерг хӀун ду хьуна аьлча. ХӀинца и дӀогахь ма-гарра иштта. И гечо дегӀа а даьккхина, кхин цигахь дӀа а дерзина, цхьа жагӀа хьа а боккхуш, дегӀа девлла тхо цигахь. ХӀинца хӀара хӀокхузахь уже шолгӀа, кхозлагӀа боккхуш бу оха кхузара жагӀа хьа. ТӀаккха ша хӀинца 4-5 метр шорделла гечо. Дала мукъалахь хӀара берда, иштта кхин 1 метр, 1,5 метр иштта хьашорйийр бу оха. КӀарга беш кхин. ХӀинца хӀокхуьнан кӀоргалла хьашт ма-дду тоьар ду кхин. ХӀинца и экскаваторе жа хьаэца чу кхойчу гуш ду-кх вайна. Кхузахь долу сурт. Иштта болх бу кхуза дӀабоьдуш. ХӀара один из проблемных участков яра. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, вуно там жа баьхкина тӀехула. ХӀара а вохуш, било хьажа ву. Хорош, хорош. ДӀаяхийта! А, давай, давай. ХӀара йогӀуш йолу Урал, Итум-Калинский район, представитель ю-кх, тахана Ӏуьйранна дуьйна болх беш ю-кх хӀокхузахь.